Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so welcome back to elementary class for Unit 1. This is the review of Unit 1 that we are already learned last time, but I'm going to give you review for Unit 1 as it is included, this material is included in the mid-semester. Okay, I want you to remind you that for the listening and speaking skill, there will be a request topic. Request permintaan ya, so you are going to learn expression of making request. Bagaimana sih ekspresi atau kosakata apa yang digunakan ketika kita ingin membuat permintaan. Kemudian expression of responding to request. Nah, kalau misalnya ada orang yang meminta permintaan kepada kita, meresponnya bagaimana? Whether you can do it or you cannot do it. So, for the listening and speaking, the topic will be request, and you will learn expression of making request and responding to request. And for reading and writing skills, the topic is my city. My city here is the city that you come from. Jadi kota tempat dari mana Anda berasal, ya, atau kota kampung halaman. And for this skills, we are going to write or describe your own hometown. Okay, without anything else, let's just jump to the material. Okay. Yeah, listening and speaking first. Yeah, as I said that we are going to learn about request. So here I provide you with some expression of giving request, memberikan permintaan, membuat permintaan. Can you please follow me? Would you show me the girl's outfit? Would you open the door? Could you tell your boss that I called? Could you bring me the bill? Will you bring my suitcase? Will you drive me to the school? Can you lend me some money? Can you help me doing my homework? Okay. Kalau kalian lihat di sini ada perbedaan warna ya. I use different color on would, could, and will, can. Oke. Kenapa saya bagi menjadi dua warna yang berbeda? Karena the words in red color, kosakata dalam warna merah ini yaitu would dan could, itu adalah digunakan untuk membuat request, for giving request, making request in a formal situation. Di situasi yang formal di mana kamu membutuhkan kesopanan di situ. For example, when you talk to your boss, when you make request to your supervisor, senior, or even your clients, then you have to be polite to them because it's a formal occasion, formal situation. So please use would and could untuk situasi yang formal. Sedangkan if you talk or if you make a request to your mom, to your friends, to your family, or to your brother or sister, to your girlfriend, it's not a formal situation, it is informal situation, and you don't need to be so polite. It's just situasi yang santai ya. Jadi tidak perlu untuk terlalu sopan pilihan katanya. Jadi instead of would and could, selain would dan could yang untuk formal, di situasi informal kalian juga bisa menggunakan will dan can. Will you bring my suitcase? Maukah kamu membawakan koperku? Will you drive me to the school tomorrow? Maukah kamu mengantarku ke sekolah? Could you lend me some money? Bisakah kamu meminjamiku uang? Can you help me doing my homework? Nah, bisakah kamu membantu PR saya? Ingat, untuk giving request or making request, saya bedakan menjadi dua grup. Grup would dan could digunakan untuk situasi yang formal yang membutuhkan kesopanan, sedangkan grup will dan can itu digunakan dalam daily activities atau kegiatan sehari-hari di situasi yang informal. Okay. Next, lanjut kita maju ke expression of responding to request. Ketika seseorang meminta sesuatu kepadamu, pasti kan kadang-kadang kita bisa melakukannya, kadang juga kita tidak bisa melakukannya. And here are some expression to respond to the request. Would you show me the girl's outfit? No, I'm sorry, I can't. Maaf, saya tidak bisa. Would you open the door? Not this time, I'm sorry. Tidak kali ini, saya mohon maaf. Could you tell your boss that I called? No, I can't. Maaf, saya tidak bisa. Will you bring my suitcase? Nah, ini kalau kamu bisa. Yes, sure. Will you drive me to the school? Yes, of course.
Can you lend me some money? No problem, tidak masalah. Can you help me doing my homework? Absolutely. Nah, jadi untuk merespon atau mengiyakan sebuah permintaan, kamu bisa gunakan yes, sure, ya tentu saja, yes of course, ya tentu saja, no problem, tidak masalah, absolutely, tentu saja. But if you cannot do that request, then you can say, no, I'm sorry, I can't. Not this time, I'm sorry. No, I can't. I think you already learned it in junior and senior high school, so I believe that this explanation is clear enough for you. And now let's move to the reading and writing. Okay. Untuk reading dan writingnya, temanya sudah saya bilang my city ya, your hometown. Nah, for elementary level, you should write 1 until 2 paragraphs. Harus menulis 1 sampai 2 paragraf. Dan minimum ada 4 kalimat di setiap paragraf. Ya. Jadi saya minta untuk menulis 1 sampai 2 paragraf dan minimal ada 4 kalimat di setiap paragraf. And here I also provide you the example of a text describing a city. Sebenarnya ini sudah pernah kita diskusikan di kelas ya, tapi I would like to present it now karena just in case there is some student that didn't come to the class, then they will have this right now. They will have the explanation of this material. Ini ada Purwokerto is such lovely town. Ini adalah yang pertama dia bilang itu nama of the city yaitu Purwokerto dan deskripsinya kotanya sangat indah. It's not too hot here. Nah, dia mendeskripsikan weather of the city. Kemudian there are a lot of delicious local food. Masuk ke bagian local food, dia juga menceritakan makanan lokal di Purwokerto. Kemudian the people are also kind and friendly. Penulis juga menceritakan tentang orang-orang di Purwokerto yang baik dan juga ramah. They speak Javanese with dialect called Ngapak. Dia juga menceritakan tentang language of the city. Jadi dalam satu ini ada banyak hal yang bisa kamu share begitu, mulai dari nama, cuaca, makanan, orang-orang, kemudian bahasanya. Selain itu, nah, saya juga sudah memberikan contoh bagaimana cara menulis tentang kampung halaman. Yang pertama, you can use mind map to help you generate the ideas. Kamu bisa menggunakan mind map ini ya di dalam otakmu untuk memunculkan ide-ide. Jadi yang pertama adalah tulis dulu. Because I come from Kroya, so Kroya is my hometown, then I will write about Kroya. Jadi saya kasih Kroya di tengah sebagai pusat, lalu kira-kira apa saja yang ada di Kroya yang bisa saya share ke kalian. Yang pertama adalah lokasi. Menurut saya saya harus share lokasi Kroya karena Kroya kan cukup jauh ya dari Purwokerto, jadi saya mau share tentang lokasinya. Kemudian saya mau share tentang local food-nya. Food atau drink boleh, saya pengen local food aja. Kemudian di Kroya, oh ya, tempat berwisata atau tourism places, saya mau coba ini ke tourism places-nya. Kemudian ada city facilities. Di Kroya cukup lengkap loh. We have complete facilities, so I'm going to tell you about that. I'm a proud citizen of Kroya. Nah, kalau sudah seperti ini, silahkan kamu mulai dari yang location dulu, dari yang paling pertama atau bagian atas kamu temukan. Misal, boleh perkenalan dulu. Hello, I'm Naufan. Boleh. Hello, I'm Naufan, boleh. I come from Kroya, boleh. Atau kamu bisa juga perkenalannya agak panjang. Hello, I'm Naufan. I'm student of Muhammadiyah University Purwokerto. I live in Purwokerto now, but I come from Kroya juga boleh. Masuk ya, ini perkenalan dulu awalnya untuk membuka. Dinyatakan juga kamu dari mana, masuk ke lokasi. Kroya is located in Kabupaten Cilacap, Central Java. Kurang L, maaf ya. Oke, kabupatennya di bahasa Inggris kan Bu, tidak usah, enggak apa-apa. Kemudian masih ke lokasi Kroya, yaitu Kroya is a small town not too far from Purwokerto. Nah, jadi Kroya itu kota kecil, tidak terlalu, masih tentang lokasi, tidak jauh dari Purwokerto. Lalu saya masuk ke food-nya. The famous food from Kroya is mendoan. I think Herling Mas Jacob ya have mendoan as their local food ya. The famous food from Kroya is mendoan. Oke, sebutkan dong makanan tradisional atau makanan lokalnya adalah mendoan. Lalu sebutkan apakah mendoan itu snack,
makanan berat atau main meal ya. Oke, karena Mendoan itu cemilan buat saya, jadi saya bilang it is savory snack made from tempe. Savory itu adalah gurih ya. Ini adalah snack gurih yang terbuat dari tempe. Lanjut, I don't want to talk about Mendoan ya. Saya nggak mau ngomong lebih banyak tentang Mendoan, jadi saya masuk ke tourism places-nya. Langsung ganti paragraf boleh. The tourism place in Kroya is Widara Payung Beach. Ya, so we have beach called Widara Payung. Jadi ceritakan tourism place-nya itu namanya apa. Kemudian dia itu apa sih? Beach, mountain, city park, forest, or something kayak gitu. Kalau di Kroya kebetulan pantai. Jadi I choose Widara Payung Beach. Lalu diceritakan juga itu suasananya bagaimana di tourism itu, ya. It's a big beach, okay. You can play sand and water, then eat mendoan in the nearest stall in Widara Payung Beach, okay. Diceritakan juga setelah tahu, oh ini misalnya di Limpak Kuwus Pine Forest atau hutan pinus Limpak Kuwus. Bagaimana di sana? It's very cold there, very beautiful, everything is green. Boleh kayak gitu. Diceritakan di sana itu seperti apa tempatnya, ya. Lalu apa yang bisa kamu lakukan di sana? Kalau di Limpak Kuwus ngapain? Enjoy the fresh air, kemudian juga ya you find good spot for selfie, boleh. Kalau di Widara Payung, kamu bisa bermain pasir dan juga air, kemudian makan mendoan di warung-warung di sana. Lalu saya masuk ke city facilities, ya. Again, karena di Kroya itu komplit fasilitasnya, dan saya bangga ya, kota kecil fasilitasnya komplit, maka saya bilang Kroya is small city, but we have complete facilities. There are big hospital, train and bus stations, cinema, restaurant, supermarket, gyms, swimming pool, and Kroya Town Square. Nah, kemudian ini, ada lagi contoh yang lain yang bisa kamu gunakan untuk memunculkan ide dalam pikiranmu. Ini ada My City, bisa kamu ceritakan lokasinya, cuacanya, local food atau drinknya, city facilities, tourism place, language and dialect. Location, provinsinya mana, big city, small city, clean, crowded, weather, bagaimana cuacanya, local food drink, snack, or main meal, mendoan, soto, dawet ayu, cheap atau pricey. Nah, harganya murah atau mahal, rasanya bagaimana. Kemudian ada city facility, ada hospital, cinema, gym, university, train station, dan lain-lain. Tourism, beach, river, city park, modern market, mountain, waterfall, dan lain-lain. Language and dialect, ada Javanese and Sundanese.